Bonswar, bilten nouvel pour ozordi Zedi le 25 Avril. Nou konmans nouvel avek gran tit. Dimoun ki konsernen avek sekirite biodiversite in aprann plis lo bann prodwi ki son prosedir zenetik pa natirel. Manm piblik i kapab aprezan ganny plis lenformasyon lo ki mannyer pour viv an bonn sante avek louvertir nouvo klib Perseverance. Bann oter e lezot partner pe aprann plis lo benefis e lobligasyon anba serten trete ki pou pli byen protez zot bann drwa lo zot propriyete entelektyel. E lapolis sorti dan omwen sis pei in ariv Sri Lanka pour fer lanket dan sa bann latak ki ti arive zour Pak dan sa pei, dan lekel omwen 360 dimoun in mor. Nou al lo bann detay aprezan. Bann dimoun ki konsernen avek sekirite biodiversite in aprann plis lo bann prodwi ki son prosedir zenetik pa natirel, me ki'n plito fer dan laboratwar. Sa bann prodwi, mye koni konman bann genetically modified organisms, tel ki bann legren, plant e menm manze, pe ganny prodwi en pe partou atraver lemonn. I alor neseser pour konn plis lo son risk e fason pour annan kontrol lo lenportasyon sa bann prodwi. Tomat, mai, somon, i parmi bann prodwi ki syantis i kapab fer vin bann genetically modified products, oubyen bann prodwi ki son prosedir zenetik pa natirel, me ki'n plito ganny fer dan laboratwar. Lavantaz avek sa prosedir syantifik i fer ki bann prodwi i grosi oubyen pous pli vit ki son prosesis natirel. Bann prodwi tel ki plant e legim i pli rezistan kont maladi e osi zensek, e zot pa ganny afekte avek lasesres. Savedir i posib ki sa prosesis i kapab garanti plis prodiksyon manze. Me i annan son dezavantaz. Bann dimoun konsernen avek sekirite biodiversite isi in aprann plis lo sa bann prodwi. Parey tou keksoz ki artifisyel, bann prodwi sa prosesis osi i annan serten risk. Ki sa bann risk e ki mannyer pour kontrol lenportasyon si zanmen sa bann prodwi i an demann? Sa i bann keksoz ki lotorite konsernen ti pe aprann lo la dan sesyon formasyon avek gidans bann zofisye lanvironnman sorti kot Nasyon Ini. Sa formasyon i anliny avek Cartagena Protocol, en protokol lo sekirite biodiversite ki Sesel in ratifye an 2004. Ti ekspoz bann partisipan avek sa mekanizm online ki apel Biosafety Clearinghouse Mechanism, kot la ansanm avek tou bann lezot pei dan lemonn ki parti avek sa Cartagena Protocol, nou kapab ganny sa bann lenformasyon real time e nou kapab osi demann lasistans letan fer konmsi i annan dimoun ki'n vin Sesel oubyen ki anvi anvoy serten prodwi Sesel, so nou kapab rod lasistans. Akoz nou, nou napa laboratwar, nou napa okenn sa bann ekspertiz lokal ki ed nou pour nou fer sa bann dediksyon lo nou menm. Petet pour benefis bann dimoun dan lakour, donn nou de trwa legzanp sa bann products li menm. OK, pour le moman nou pa ankor fer en stok egzakteman, me selman nou pe mazinen dan sekter lagrikiltir i kapab deza annan, parey bann legren ki dimoun i anmennen, ki kapab sorti dan diferan pei ki zot in deza fini fer sa bann tampering. So i kapab nou pe deza pe plante dan nou bann manze ki nou pe grandi, ki nou bann fermye pe servi dan sa bann lagrenn ki zot pe enporte. I kapab osi vin dan bann prodwi ki'n fini, bann prodwi final, e ki pe end up lo nou bann shelves dan laboutik, me selman ki napa okenn labelling lo la. I annan kantite pei, Lasin, Lanmerik, Sid Afrik, ki deza pe fer genetically modified products pour en kantite letan. Malgre son bann lavantaz, i posib ki sa bann prodwi i kapab annan plis kemikal ki toksik ladan, kemikal ki kapab koz alerzik, e i annan dout ki sa bann prodwi i kapab enn bann lakoz kanser. Prenan kont bann tel risk, apard formasyon pour bann dimoun konsernen, ki mezir ki lotorite i kapab pran pour protez biodiversite e lasante dimoun? Pa tou prodwi ki nou konnen, me selman avan ler ki okenn prodwi i ganny large pour met lo marse, i annan sa bann prosedir dan sa bann pei kot zot ganny manufacture, ki fer serten trial avek dimoun pour fer sir ki son bann risk i minimal. Pa vedir, however, ki napa ditou risk, me son risk i ganny kontrole. E se sa ki prezan i annan sa bann eleman. Prezan nou konman en pei, Kan en pei ki pe produce sa i dir nou, nou'n fer tou nou due diligence, nou krwar pour dir sa prodwi i ase safe pour dimoun servi, be nou, nou kapab dir, be nou Sesel, nou pran nou pozisyon nasyonal, nou pe deside ki nou, nou pa pou fer sa. So sa i sa bann kalite antretyen ki nou, nou pou bezwen fer avek nou bann different stakeholders nasyonalman pour nou pran en pozisyon lo GMO ek GMO issues moving forward. Manm piblik i kapab ganny plis lenformasyon lo ki mannyer pour viv an bonn sante, e sa i atraver en nouvo klib. Sa klib i osi enkli en kwen lektir e in ouver ofisyelman ozordi kot Sant Lektir Perseverance. Sa kwen lektir i mars ansanm avek sa klib pour bann dimoun ki anvi viv an bonn sante. Madanm Marilyn Henry i fondater sa proze pour ouver sa klib ek sa kwen lektir. I dir ki sa i en proze ki i pe fer pour progranm Lakademi bann Biblioteker dan Lafrik, AFLIA, ki osi siporte par Lasosyasyon Bibliotek Ameriken. Mon'n lir, analize, obzerve, e mon war pour dir lobezite i en problenm, gro problenm dan Sesel, e menm dan Perseverance, dan sa kominote. Akoz ler mon'n al koz ek, mon'n koz ek DA, mon'n koz avek bann head teachers dan toulede lekol, zot dir mwan pour dir obezite i en gro problenm dan Sesel e menm dan lekol osi. Alor mon'n deside pour mwan fer, devlop en Healthy Living Club ki pou adres lasante an zeneral, healthy lifestyle, me selman mon target se address obesity issues dan kominote e dan pei an zeneral. Proze Madanm Henry i osi enkli bann tes pour konnen si en dimoun i annan en lapeze normal, tansyon o, ek nivo disik dan lekor, bann fakter ki mars avek obezite. Pour louvertir ofisyel sa klib, bann paran ek zanfan ki ti la ti kapab fer sa bann tes avek bann profesyonnel lasante. Sa i en servis ki Madanm Henry i dir dimoun pou kapab fer zot menm avek serten lekipman tel ki balans ki i pou mete byento. I dir ki zot pou fer ankor sa bann tes avek bann profesyonnel lasante dan ankor 3 mwan pour montre progre bann dimoun ki pe fer zot lapeze desann, e ki zot pou kapab ekrir zot parkour e partaz li avek lezot. Mon pe target 50 partisipan pour mon klib. E sa bann partisipan, zot pou ganny akse avek mon klib, zot pou lir bann lenformasyon. E mon aktivite pou sorti, pou viz ver bann motivational talk, e osi bann aktivite ki annan pour fer pour redwir lobezite. Mon bann talk, mon ganny montre dan lekol akoz Minister Ledikasyon i enn mon partner kle. E nou pou talk, bann motivational talk lo eating habits, healthy living style. Apre, kan nou pou fer legzersis, laspe legzersis, akoz dimoun i bezwen reste an bonn sante. Nou pou konsidere bann zenn, bann zanfan pli ba, akoz nou le ki bann zanfan i vin fer sa diferans li menm. E nou bann aktivite osi, bann aktivite fizik osi. E la nou pou travay avek parey Minister Spor pour nou kapab fer bann aktivite fizik. Bann zanfan ki ti la i byen apresye sa nouvo servis. Ler en dimoun i gro, i pa ganny sa health. Be selman ler i donn zot sa health, zot pa vini. Be i bon ler zot vini. Zot pa bezwen reste gro akoz pa bon, zot kapab mor, parti dan laport. Zot bezwen vin dan bann bon groser. Zot bezwen manz legim, zot bezwen manz lavyann, pwason, en ta keksoz ki zot bezwen pour zot reste an bonn sante. I bon pour bann manrmay kapab ganny en bon ledikasyon pour zot kapab aprann manz fri ek legim toulezour bomaten. Fondater sa proze, Marilyn Henry, i dir ki menm apre ki i konplet son proze avek Lakademi AFLIA, sa klib pou reste ouver pour okenn dimoun ki oule partisipe. I dir ki zot osi annan plan fer en liv avek bann leksperyans ki bann partisipan in ekrir. I neseser ki Sesel i sinyen e ratifye serten trete e konvansyon ki a pli byen protez drwa bann oter. De dokiman pertinan i Trete Beijing ki Sesel in sinyen me pankor ratifye e Konvansyon Bern. Zisteman, bann oter, konpoziter e lezot partner pe aprann plis lo benefis e lobligasyon anba sa bann trete atraver en latelye 2 zour ki pe fer kot batiman Care House. Travay e zefor bann oter, konpoziter, artis e prodikter i annan en rol dan sosyete Seselwa ki souvandfwa ganny inyore. Dimoun i servi sa bann kreasyon preski toulezour. Zot tou zot annan en sanson prefere, en poenm ki fer zot mazin en dimoun ki zot kontan, en film ki zot pa kapab oubliye, ouswa en liv ki anmenn zot dan en landrwa merveyez. Sa kreasyon i propriyete entelektyel sa dimoun ki'n fer li, e parey pour tou propriyete, se sa propriyeter ki deside ki mannyer i oule ranforsi son drwa ekonomik pour ganny en rannman finansyel. Drwa doter i reste enn bann drwa propriyete entelektyel prensipal ki bann artis i servi pour protez zot travay, ki'n egziste isi depi letan kolonyal. Annefe, i deza annan plizyer artis isi ki'n anrezistre drwa doter pour zot kreasyon. Par kont, i annan serten trete e konvansyon konsernan drwa doter ki Sesel i bezwen sinyen ouswa ratifye pour pli byen protez drwa bann oter. Sekreter Prensipal pour Komers, Sylliam Angroo, in dir ki de dokiman pertinan i Trete Beijing ki Sesel in sinyen me pankor ratifye e Konvansyon Bern. Beijing Treaty, li, i annan pour fer avek odyovizyel. So, bann keksoz ki fer krwar en lartis in sante, oubyen in fer poenm, sa reprodiksyon i son drwa ki li i anvi dimoun fer avek. So, son drwa pour li vann, pour li rent, e pour li anpes dimoun servi osi. So, sa i konsern drwa sa loter ki'n fer sa odyovizyel. Bern li, i kouver an zeneral tou bann drwa loter, be it poenm, bann liv, sanson, film, i kouver li an zeneral. Bann oter, konpoziter e lezot partner pe aprann plis lo benefis e lobligasyon anba sa bann trete atraver en latelye 2 zour ki pe fer kot batiman Care House. Madanm Angroo in dir ki i neseser ki bann oter i ganny rekonpanse sak fwa ki zot travay i ganny servi, sirtou si i pe anmenn en rannman pour sa ki pe servi li. Anba WTO i annan en lagreman ki apel TRIPS, e li i kouver en pe bann convention. So, ozordi ek demen sa workshop pour ed nou konpran plis konman bann oter, konman gouvernman, konman bann lezot stakeholder, si nou'n pare pour nou accede pour sa bann konvansyon avek sa bann trete. So, i depan lo kapasite gouvernman osi, me selman nou bezwen get li dan loportinite ki nou pe donn sekter prive e bann loter. Nou anvi ki zot ganny proteze e nou anvi ki bann louvraz ki zot fer, zot ganny en larzan from sa e ki dimoun pa zis pe reprodwir san ki zot pe ganny zot larzan. Se bann zofisye sorti Lorganizasyon Mondyal Propriyete Entelektyel, WIPO, ki pe fer bann prezantasyon pour sa latelye. Konseye Sinyor WIPO, Carol Croella, in dir ki i neseser ki bann gouvernman e lazans konsernen i met an plas bann polisi apropriye pour promouvwar e fer sir ki potansyel kreativite son lekonomi i garanti. The cultural and creative industries are major drivers of the economies of developed as well as developing countries. Indeed, they are today amongst the most rapidly growing economic sectors worldwide for income generation, job creation, and export earnings. And currently, the copyright industries account for over 7% of the world's GDP. Touzour pour fasilit prosedir pour bann oter anrezistre zot travay, Departman Komers in deside fer en lofis kot tou keksoz pou kapab ganny anrezistre, e sa lofis pou pare ver trwazyenm kar sa lannen. Sa latelye in osi koensid avek Lazournen Mondyal Propriyete Entelektyel ki demen. Travayer i bezwen konnen ki drwa ki zot annan dan zot landrwa travay e osi ki zot responsabilite anver sa bann drwa. Pour komemor Lafet Travayer sa lannen, Federasyon Linyon Travayer in organiz en sinpozyonm zisteman pour edik travayer lo zot drwa e lezot responsabilite. Sa sinpozyonm en demi zournen ti fer ozordi kot ICCS. Tou travayer i annan serten drwa dan zot landrwa travay. I annan bokou travayer pa konn zot drwa kot zot travay konsernen e osi pa konn zot responsabilite anver sa bann drwa ki zot annan. E pour sa, zot bezwen ganny ledikasyon lo sa size. Federasyon Linyon Travayer, konman en lorganizasyon ki reprezant travayer dan servis piblik, osi byen ki dan sekter prive, i dir ki i atas gran lenportans lo ledikasyon travayer. Chairman sa federasyon, Antoine Robinson, i dir ki souvandfwa linyon i prezan letan i annan bann problenm dan landrwa travay pour defann travayer e diskit avek bann anplwayer. I dir ki alors enportan pour edik travayer lo zot bann drwa e responsabilite. E nou, nou pa mank okenn loportinite pour pour nou fer bann sesyon ledikasyon travayer. Nou fer li dan bann pti group avek nou bann komite dan nou travay. E lefe ki la i lafet travayer, nou profite pour nou anmenn sa simpozyonm pour koz en pe lo drwa e responsabilite travayer. Akoz nou war pour dir travayer i kontan koz lo bokou son drwa, me parler nou tant pour bliy lo responsabilite ki mars ansanm. Savedir i tre enportan ki nou remind bann travayer lo bann drwa ki zot annan e ki bann avenues, bann sistenm ki annan an plas pour zot nobou ale ansanm ek zot linyon, al rod zot rezon, al defann zot drwa. E osi nou remind zot lo zot bann responsabilite ki osi as enportan. Msye Robinson i dir ki enn bann legzanp pli komen ki in rankontre kot travayer pa egzers zot responsabilite kot zot drwa i konsernen, i se ki zot pa lir zot kontra byen avan ler zot sinyen, ki fer ki zot pa tro kler lo konteni sa kontra. Ki bann diferan kondisyon ki zot annan dan sa kontra, ki zot responsabilite pour zot konnen, pa zis get sa bout saler, get tou ou kontra an zeneral ki annan ladan, byen boner. En mannyer si demen ou kontra pe ganny vyole, ou deza konnen kwa ki pe mars mal. Epi i annan bann laspe kot letan travayer i annan en problenm, ki fason ki i anmenn sa kot management. Nou bezwen fer li dan en fason kalm, dan en fason profesyonnel, e management i bezwen pare pour ekout travayer osi. Akoz bokou ka nou vwar pour dir problenm i trenn tro bokou. E bokou difikilte pour nou bout ganny solisyon a tan. E sa i kree bokou fristrasyon. Sa simpozyonm ki Federasyon Linyon Travayer in organize i koensid avek Lafet Travayer. SBC in aprann ki senk sispe pirat ki'n ganny arete dan Losean Endyen pou ariv dan pei nenport moman la abor en bato Lafors Naval Linyon Eropeen, EUNAVFOR. SBC napa plis detay lo sa size. Lo website EUNAVFOR in pibliye konmkwa ki le 19 sa mwan, senk sispe pirat ti atak en dav sorti Yemen, an deor lakot Somali. De zour apre, zot ti servi sa dav konman en baz, kot zot ti servi de pti bato pour atak bato lapes Koreen Edgeøya dan Losean Endyen. Sa bato Koreen ti esey sove e dan zalantour ti osi annan bato lapes Espanyol Jori Agi ki ti vin asiste li. Sa de pti bato pirat ti aprose e tir roket lo zot, sekirite arme abor ti tir koudfe lo sa bann pirat ki ti forse rekile. EUNAVFOR i dir ki sa menm zour en lot bato lapes ti'n raporte ki de pti bato ti apros zot, me la osi, sekirite abor ti fors zot retourn lo menm bor. Dimans Pak, EUNAVFOR ti anvoy enn son bann avyon patrol pour fer resers dan sa rezyon, e la zot ti idantifye sa dav. E avan yer, an kolaborasyon avek sa avyon patrol, bato EUNAVFOR ISPS Navara ti entersepte sa dav e mont abor. Zot ti aret sa senk sispe pirat e larg sa 23 otaz ki ti abor sa dav. Me i pa kler si sa i bann menm sispe pirat ki pe ariv dan pei. Lapolis in raporte dan en kominike ki wit resortisan Malgas in ganny arete e zot pe ganny deteni an koneksyon avek lapes ilegal dan lil Sesel. Sete gard lakot ek lazans ki lit kont trafik drog, ANB, ki ti entersepte bato Shangri-La avek set manm lekipaz e kaptenn abor. Sa lensidan ti ariv Cosmoledo le 21 Avril. Sa bann peser ti ganny transporte Mahé menm zour. Larestasyon in ariv apre ki serten sitwayen ti'n konstat prezans sa bato dan zanmirant Cosmoledo e zot ti averti IDC ek SMSA ki ti answit kontakte SFA e gard lakot. Sa bann sispe ti paret ankour le 23 Avril e zot pe ganny rimann ziska le 7 Me. Nou retourn lo en lot nouvel nasyonal, i annan Departman Kiltir ki'n etabli standar pour ladans Kanmtole lo nivo lekol. Sa i annan pour bi asire ki tou partisipan dan konpetisyon Kanmtole i dans menm fason, e sa i a fer ki bann konpetisyon i a ganny zize dan en fason pli zis. Sak lekol ti ganny prezante avek en kopi liv Kanmtole dan en latelye kot zot in aprann bann bon fason fer, e sa ti fer sa semenn. Postir, danm, lanmen poze lo zepol drwat kavalye, kavalye atrap lanmen drwat danm avek son lanmen gos e met lanmen drwat dan son leren. Ansanm, en trantenn group ansenyan sorti dan tou lekol primer, segonder ek pos-segonder ki kordin bann aktivite Festival Kreol dan lekol lo Mahé, ti aprann bann bon fason fer ki enkli lepa ek postir ki vreman enportan. Sa ti dan en latelye organize par Minister Kiltir ek Minister Ledikasyon. En group dimoun diferan laz in met ansanm en liv standar pour ladans Kanmtole senp pour tou lekol, ki ava en gran led pour bann ansenyan ki ansenny sa ladans. Ladans senp i enkli vals, kotis, mazork, polka, dyaz, berlin, kosez ek pa kat. Claudia Don, ansenyan la sorti lekol La Misère, i dir ki zanfan i ganny en pe difikilte ek ladans tradisyonnel. Ler ou pe montre zot sa lepa, la i annan en problenm, gro problenm la. Akoz zot tant pour dans plis dan hip hop oubyen sega lipye anler, zot pa pe met sa lipye plat ater pour zot konpran pour dir nou bezwen dans lipye plat. Wi, apre zot mank lakadans. Zot napa lakadans. OK, nou bezwen travay plis lo kote lakadans. Apre lekout lanmizik. Lekout lanmizik, ordinèrman ou bezwen konn sa lanmizik li menm pour ou kapab danse. Me zot napa, zot tant pour pa enterese avek lekout zot. Pour li menm, konman en ansenyan, sa latelye i osi anmenn serten benefis. Mwan, mon'n dans ladans tradisyonnel depi bokou letan pase. Be apre, in vin sa bout ogou modern ki'n ganny met sa bann vire, sa bann whatever, plis ki'n ganny mete avek, ki'n konfiz mwan, mwan menm mwan. Me selman sak fwa i annan konpetisyon, mon'n vin avek lafason ki mwan mon ti aprann. Me la avek sa workshop ki Marita in fer, i pou ed mwan plis prezan la. Lontan, bann granmoun ti dans Kanmtole lo ritm lanmizik, e zot ti osi apel sa tan. Zofisye sinyor kot Departman Kiltir, Marietta Matombe, i dir ki osi annan en lot fason fer. Si ozordi mon konn danse, se mon'n ganny ek mon bann granparan. Mon pa kapab dir mon granparan ti mal. E mon pou dir zot, be, ou ti dans lontan, mwan mon kont lepa, i vin parey. Me selman parey, nou'n sey standardiz sa bann ladans pour nou kapab tir en pe bann difikilte ki nou gannyen dan bann konpetisyon Kanmtole kot bann i dir mon'n pli byen danse, mon'n pli byen sa. Marietta i atas bokou lenportans avek konesans. Ou pa kapab dir en marmay nou pral dans vals, kotis, mazork. Sa ou ki dir marmay. Prezan marmay i met dan zot lespri, be zour ou ariv dan bal, mizisyen pa zwe sa enn premye. E finalman ou war marmay, akoz nou dir zot vals avan, zot dans kotis, vals. Enn sa ki nou dir, be fodre konesans, marmay i konnen ki zot pe danse. Sirman, i pou pran en pe letan pour fini met tou lekol lo menm standar. Zofisye Ledikasyon pour Lar ek Aktivite Ekstraskoler, Norbert Douclé, i dir ki sa pou osi eleve en pe kalite ladans ek lekspektasyon. Sirman, kalite pou monte, kalite pou monte, petet sa lannen nou pou ganny en pti pe an retar, petet nou kapab dir avek, la nou dan vakans, letan bann dimoun pou antre dan lekol. Me pour nou bann manm ziri ki nou travay avek, ki ganny dirize par nou sef ziri, Msye Alain Gilles, i deza bann dimoun ki ti ansanm pe travay lo sa dokiman. Alor, nou pou kapab pran bann lezot manm ziri ki pa ti ansanm ek li, fer sir ki zot kapab met zot anliny avek sa konpetisyon. Nou pa oule ki sa lannen, letan nou fer konpetisyon dan lasal, i annan sa mekontantman lo bann figir bann kordinater. Nou anvi nou travay dan menm laliny, nou pe koz menm parol. Pli tar pandan lannen, i ekspekte annan en dezyenm volim sa liv. Ladan, pou annan ladans doub, ki kontredans parey avan de ek avan kat, ki servi de dam ek de kavalye. E se avek sa reportaz ki nou'n ariv ver lafen sa bilten. Avan terminen, nou repas lo bann gran tit. Dimoun ki konserne avek sekirite biodiversite in aprann plis lo bann prodwi ki son prosedir zenetik pa natirel. Manm piblik i kapab aprezan ganny plis lenformasyon lo ki mannyer pou viv an bonn sante avek louvertir nouvo klib Perseverance. Bann oter, konpoziter, lezot partner pe aprann plis lo benefis e lobligasyon anba serten trete ki pou pli byen protez zot bann drwa lo zot propriyete entelektyel. E lapolis sorti dan omwen sis pei in ariv Sri Lanka pou fer lanket dan sa bann latak ki ti arive zour Pak dan sa pei, dan lekel omwen 360 dimoun ti mor. Vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.